Police Nagbalaag ni Police Captain Ashley Kleiner Kakayurin, OIC iti Sarat Municipal Police Station, kadagiti kakailyan na nga agridam ken agalerto. Daytoy ket kalpasan ang natakawan iti maysa a pagtaengan iti Barangay Santa Rosa, Sarat, Ilocos Norte. Naamuan at tigatad dagiti alahas ang natakaw ket 70,000 pesos kuna ti hepe nga adan dagiti imunan ang nabiktima na ken inulit na iti nagtakaw iti nasao a pagtaengan. Naamuan asaan akimalay at iti suspek no diket di ada iti igem na atulbek ang mapapati at tinakaw na ati amo dagiti makinbalay ket napukaw da. Dumapay nga nakalap te nga impormasyon na Lawrence ket daytoy suspect ket ada dagiti previous nga inaramid nan iti met lang dahito nga barangay. Ken iti revelation pa iti victim tayo, Lawrence, ket adda dagitay gatad a kwarta ama masansan nga mapukpukaw iti uneg ti pagtaingan na. Ket agtaktakano apay nga kurkurangan dagiti iduldulin na nga kwarta, Lawrence. Iti dayta panagsaludsod tayo iti suspect ket aminado met nga naramid na digita nagkalabes nga pasama, Lawrence. Mainaig iti daytoy ket naipila iti kaso panagtatakaw kontra iti suspect. Iti agdamaket adda paylaang iti kustodiyar iti PNP Sarat iti suspect iti panagtatakaw iti Barangay 11 Santa Rosa, Sarat, Ilocos Norte. Para iti IFM News, Idol Lawrence Corpus Martinez, tatak, Aremen.